Alo. E ia i paia faakafafa, le kupua ma le maota, e afio ai le Palemia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. Malo le soifua, malo le lagi e mama, le lagi folau, le agalelei ma le alofa kukasi o le Tapaau Sili o le lagi. Lea ua tatou fesilafai i pua manu, ae le o pua mala. Tatou fesilafai i le alofa ma le agalelei tausi o le Tapaau Sili o le lagi. Ua sao koukou fafa ma malolo le pogisa ae sa fesili le loto ma le mafaufau. Pe tatou te aulia le taeao fou, viia laia o le Atua. Malo le fau, malo le lagi folau i lenei taeao fou. Ua le mamalu o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i ona sui faipule mai le 51, malo le finau, malo le tauivi, malo le tauatai, malo le toa ma le faatoatoa. Lea ua ai manu faiva, ia manuia lenei aso ma le tatou mafutaga. Ia, tapuai mai. E manatua ai lau loto, le maota paepaevalu, o le Tuia, o le Tuimanua. Fai mai asi le vae faatulou, asi le lima e faatulou. E faapena le agaga o le taeao ma le aso. Matou te faatulou atu, aua le paia maualuga, afio le Afioga i le Palemia, afio le Vaega Faaupufai. Lea ua tatou fesilafai i pua manu ae le o pua mala, i le alofa ma le agalelei tutasi o le tatou Tapaau Sili o le lagi. Matou te faatulou i le Maota lenei, ua le afio o le Afioga i le Palemia e faapea foi le mamalu eseese i sui o le Vaega Faaupufai. Faatulou foi i le pea ma Vaitogutu o le ele o Faleata. Lea ua soona tatou tapisa ai i le taeao ma le aso. Foi a le veiga i le Atua. Pe o a mea tatou te fuafua i lea aso ma le aso, a le ogatasi ma fuafuaga a le Atua, e leai se mea e tau, e leai se mea e taunuu. Ua manuia outou faiva, ua manuia tapuaiga, ona o le Atua ma Lana faafoefoega o lo outou soifua ma so matou ola. Lea ua tatou fesilafai ai i le taeao nei, i le lagi e mama ma le soifua matagofie. Ia viia pea le Atua. Ua e alu lenei aso tatou talanoa i le alofa ma le agalelei o le Atua, e le lilo e le lanu. Lafoai laia le aufaigaluega totofi ma le itupa paia, o le latou lea galuega fai, lo latou noanoamanu Samoa nei taeao ma e lua, aua se manuia lautele. Viia pea o ia e faavavau. O le a lea maotua sa matou talanoa e tusa ai ma lenei aso ma le tatou mafutaga. Sa toe fautuaina lava matou e le matou tama, aua le faaumia tatou upu. E moni ma faamaoni, ua soo le taiao i asiga i aso fai soo o le mafutaga. E fetalai ma saunoa e talanoa i paia mamalu o maota ma laoa, leai se mea na misi i le matou matau. Lea lea sa matou faamatalaga e usitai matou i le fautuaga a le matou tama. Tusa ai ma lenei aso, o le faamalaulau mai o le paia o le taulagi na potopoto le itumalo Faasaleleaga Nu.4, e faigata le matou mafaufau. Sa outou faafofoga i lau tala, ua omai o, tou te toe vaaia mai tea ua afioga. E le pepelo le talatala o koe sei. Aisea? Leaga e lagolago e le itumalo. Le afio o le toaga o Liolafaga, le latou toafa ma tagata matutua, Faleaga ma Salemuliaga. Afio Tofa ma le Aiga o Sa Tofa, Susu o le Maopu, Alo o Vaafusuaga, le Usoalii, Fetalaiga ia Tatau ma Upu i le Falefitu ma Salemuliaga. Afio Toleafoa ma Vaafusuaga, Afio Alii na paea lau fou. Mai Segi o le Matua Fetalai, le Pule a le U e faapea foi le Falelua ma Salemuliaga. Paia taotootoga o le itumalo Faasaleleaga Nu.4. Lea o lo o seei ai lo matou tama matua lea. E matau le loto ma le alofa, a o foufou atu le faigamalaga ma le tutu faamagulaiti. Talofa, talofa i lo outou sautia, o lo outou puia, inosia, faifai. O le a le tali ua mai a le Atua i le aso lenei ma le taeao? Maualuga le faaeaea e o i lalo. Manatua le aulotu, le tupu na aumai a le vao faanofo o le Nofoalii. E i ai foi le faamoemoega ma le aso lenei. Aumai lava i le maualalo tu i le maualuga. Viia le Atua i galuega ua ia tapena ma saunia. 2021, sa fefegoai faapea le tauvaga. 25, 25, sa le maua se tasi. Maua le tasi, 26, 25 sa faapena ona tatou i ai. E a le tausaga lenei ma lana faiga filifiliga? O le a le tali mai a le itumalo? O le a le tali mai a le tofa ma le faautautaga? Lele ua aumai e le Atua le faaaliali 30 ua mamao. Mea lea, ia, e le o se mea tatou te mitamita ai, ae tatou faapea ifo le Atua, foi atu ia te oe le viiga, le faamagu ma le faafetai i mea ua e tapena ma saunia mo lau fanau. Mea lea ane ai umi sa matou faamatalaga, ae le tuua le matou omai. Leaga na saunoa le matou tama taimi faapuupuu, a o le aso lava lenei o aso o upu ma fetalaiga. O aso e talanoa ai paia ma mamalu. E a Pule ma Tumua, Tuaau ma latou aiga, le Tai ma le Vaa o Fonoti. E a Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. O paia faatafafa ma paia faataotooto ia. Peitai, o le a le avea lea ma se sese o sa matou faamatalaga i lenei vaega o le aso. Ua matou logosaia se fautuaga a le tama matua. Ua alofa atu foi, leaga e tatau ona vave se malologa tatou te toe feiloai taeao. Ua le faapaleina, ua le faaeaina mo le faamoemoe. Faapea lea, o le a matou taumafai atu. O le a sa matou taumafaiga e le soo so matou titi e le au lo matou pale. Tatou faia ia le upu e fai faleata, paupau ia ae oo i le pea. Lau Afioga i le Alii Palemia, filifilia o Samoa, Laauli o le Malietoa, Leauatea, o Lotaivao Fuati Smith. O lau tofa lea, o le faaaloaloga foi lea a le itumalo. Te tusi lea e 2000 kālā. Tai le faaaloalo. E le galo Apia i si ona vao. O le mamalu o le saofaiga a tatou nei o toeaiina, o le itupa o tina ma tamaitai. Pea lea sa matou faamatalaga e manatua le loto o lo o i ai le mafutaga a tina. Ua na se matou meaalofa faatauvaa e tau aiga fai tanu i ai e $1,000. Ua matou le aapa ai nisi o vaega sa o matou vaavaai mai i le TV ma tulaga faapena. E laitiiti le fale nei i isi toga na matou vaai ai. Ua matou faapea lea, e le o moomia le tama na mo le taimi nei. O lo o moomia se kālā e faatino ai a tatou fuafuaga fai o lenei aso. Faapea lea o le matou meaalofa lea, e $20,000. O le a tuu atu i le tatou Vaega Faaupufai, ia mo fuafuaga faatino, $20,000. Le a faitau ane ai na. Faitau ane pe atoa i te ua matou o ae toe siaki Faafetai le atoa. Faaaloalo. Faafetai le agalelei. Ia, e le faagaloina foi Afia i si ona vao, si o matou tama, lea matou te nofonofo. Ia ona faapea lea sa matou talatea, e le taia lau afioga i fala. Ia ua na o se mea faatauvaa, a faapea foi a e avatu ae toe taamilo atu tuu i toeaiina e le afaina lea. Ae taua ai na silasila mai le tatou mafutaga, ua faaaloalo lou itumalo. Tai. Ia ua maea sa matou faamatalaga. Tai. Leaga o upu masani o le tagata i saili a o le Atua e foai. O le a le foai a le Atua i lenei taeao ma le aso? Ia viia Lona agalelei ma Lona alofa. Tai. Matou faapea ifo laia ma le agaga o le loto maualalo, ko oo mai ai manu faamanuiaga o le faamoemoe mo le aso a taeao. Tai. Lau Afioga i le Palemia filifilia, o ai foi ē o le a faapaleina i le aso a taeao, o ni avea ma ni e auauna i le tatou Malo e ala i Minisita, Fofoga Fetalai, Sui Palemia ma vaega uma faapena, faaaupegaina outou e le Atua. O ai foi ua le o i ai le faasoa, e fai aso le Alii. Aua ne i naunau i le taimi nei, ae tilotilo i maopoopo atili i le tatou vaega, tatou toe omai foi lea i le isi 5 tausaga le iloa po o outou lena, ae tapuai le vaega lea sa i ai muamua. Pea lea le matou faamatalaga, i ne i faamatafauloaina se tala po o se gagana. Au manu lenei aso i le tatou mafutaga. Agalelei le Atua puipui ma manuia lo outou soifua. A o tatou i ai i lenei aso, sauni atu mo le aso a taeao, ia faapena ona i ai le alofa ma le agalelei tutasi o le tatou Tapaau Sili o i le lagi. Liliu sa matou faamatalaga, ia manuia tapaau o le itumalo le taulagi na potopoto, le toaono o Lefaga, Tofa ma Sua, e faapea foi Toleafoa ma Vaafusuaga, mamalu i le Faleupolu ma le itumalo Faasaleleaga. O le matou talanoa atu lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele lenei aso. Malo. Malo fetalai Segi, e matau a le taeao nei i lau faalelegafulu, lea ua logo faavaotui le paia o le Maota lea. Ona manatu lea i le taeao ma lenei vaega o le aso, ia, malilie maia le paia o lou itumalo, se i ou liliu lava i matau, o lea e mamalu le tapuaiga aua le paia o le tala lea, ia aemaise foi le mamalu o le tatou aiga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, Tuisamau, ia faapea foi Lalogafuafua, ia o aso faapenei e le tuua i lalo e le isi fetu pupula le isi fetu pupula. O oulua o fetu pupula o Tumua. A o le tatalo a Leulumoega i lenei taeao ma le agaga faaaloalo, Fata ma Moefauo, o Solai e tumu i le faaaloalo. E le aoga ona ou alu loa, ia ae galo la lua tapuaiga. O le mea lea ua tatalo atu ma le agaga faaaloalo, ia o feoi i ai le tofa ma le faautautaga ia lua susuga i alii faipule, ia ae lafo maia lenei taeao ua mamalu le aso aua le mamalu o le itumalo. O se faatau atu lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Faafetai. Faafetai Fata. faafetai, faafetai Lufilufi. Saleaula, ia lea ua e faafofoga ua uma le faatau a Tumua. Ia na lafo atu ia ia te outou foi Puleogo i Salafai, ia i so outou finagalo ma le agaga faaaloalo. Faafetai Leulumoega i lou faaaloalo mai. Ia, o la ua vagaga fetalai le matua fetalai ia Segi. O Puleogo lava lena. E faigata ona toe sii se matou tala. Na foi ua e taeao mua, matou faapea lea, ia Puleogo, lafo ia ia Tumua e mamalu ai le tatou faafesagaiga aua le afifio mai o le Aiga Taulagi, Tapaau ma Aiga e polo puipui i le fetu-pupula i le lauga a Segi, o ia o le matua fetalai, tainane foi le mamalu ia Salemuliaga. Se matou tala atu lea i le ava ma le migao. Faafetai Saleaula, o le mamalu lava lea aua Puleono i Salafai. Faafetai le faaaloalo, faafetai le agalelei i lenei vaega o le taeao. Ia, tapuai maia. Ia, le paia o le Kalaga Atoa, ia, manaomia sa outou faamanuiaga, ia ona fai ai lea o se tatou tala ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Fesolai. Ia manatu lava ua vela le fala ua fai alofa foi le tatou itumalo. O le a matou tapuai atu ma le matua o le usoalii, ia e faapea foi le laau na fausia ia Aiono. Ia lele malie lau tūtia. Faafetai. Faafetai. Segi, kapafua e le o se tuli ua vale. A matau i le taeao lenei ua e fetalai faaaloalo, ua e fetalai aua le paia o le itumalo le tofa i Aiga ma Tapaau, a o se faautautaga aua le mamalu o le itumalo. Ua matau i le taeao lenei ua uma ona e asaina le susu o le vao, ua uma foi ona e tata le ala aua le atunuu ma le folasaga. Ua e aami le uta mamao, ua e aami le uta lalata, a o le taeao lenei, se ua felelei ma apaka maugafanua. Aisea? Lea ua faaofale alii seu, le paia maualuga o le itumalo. Lau fetalaiga i lenei taeao, sa ou tausaili po o fea se mea ou te ui atu ai, po o fea se vaiagia e mafai ona pipii atu i lou tauau. Aisea? Lea ua e sisi le atumua o le taeao, o paia ma mamalu o le Maota lenei, ua uma ona e faataotooto. Ona ou manatu lea i le aso, o le fetalaiga i le Tia, ua tialologo le seuga i lenei taeao ma le aso. Ae ou manatu lea, o le a taoto ia le puapua ma ona la e pei o le upu e fai i le motu o Salaia. Aua o lea ua uma ona e asaina mauga tutu ma tuasivi-oo, paia ma le mamalu o le Maota lenei. Talofa e! Talofa e le tuutuulaau mai o le mamalu o le itumalo. A ou manatu i le vasa lea na outou folau mai ai, e le faigofie. O le vasa ua folaula, ua fano ai soifua o tupu ma tamalii o le atunuu. Ae a le taeao lenei? Faafetai i le Atua o lea ua tali o tatou manaoga. Aua ana le tali lo tatou Matai, se manu na o se folauga a le soama e faila tuiama pe ana le finagalo i ai le Atua. Ae faafetai o lea ua tatou feiloai magafetau soifua e pei o le fetalaiga ia Leutogi Tupaaitea, o le aso ma le faamoemoe ma le lea ua tau le ai o lapega ua tigi pao lenei aso. Foi la le viiga i lo tatou Matai, le alofa ma le agalelei o le Atua. O le aso, lea ua silamio le paia o le talaga lea, le Afioga i le Palemia, le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, le Sui Taitaifono, aemaise le tatou Vaega Faaupufai. Ae le gata i lea ua silamio le paia o le aufaigaluega mai fafo, tatou lagolago mai atunuu mamao, faapea le paia o Taitaifono e fia e 26 mai atunuu i fafo, i la outou faaaloalo maualuga. Lea ua faatino i le aso, malo faafetai. O le a ea se taui matou te taui ai lo outou agalelei, a o le matou tatalo, ia o le Atua manuia. O lo o i ai faamanuiaga e faamanuia ma toe faatutumu mea ua faagaogoina, ona o lo outou manatu i le tatou Vaega Faaupufai ma le Afioga i le Palemia. Faafetai, lea ua afifio mai ma tala mai aao, o lea e malosi lava le tapuaiga a le tama matua, o le toe Iutaia lea o le Vaega Faaupufai, le afioga ia Tea. Lea ua tatou laulua fesilafai i le taeao, ia faafetai. A o le aso, faafetai mo le agalelei ma la outou faaaloaloga maualuluga, ia o lea ua matie ai lenei itu o le tatou aiga. Ona faapea lea o se tala Fesolai, ia, o le a taumafai atu lenei Vaega Faaupufai, ia aua se meaalofa aua le afifio mai ma tala mai aao. O lo outou faatamalii lea e $1000. O le tofa lea i lena itu o le itumalo i paia i Aiga ma Tapaau, aemaise lau fetalaiga Sengi, e $1000. O le tofa lena. A tala aao i le itu lea, ia, o lea ua tapenaina e le Afioga i le Palemia ia ma le Vaega Faaupufai i lo outou pasese e $10,000. Ia, faigata le paia i Aiga ma Tapaau o le itumalo, lena e te tausi Sengi, ia o le meaalofa lea a le Vaega Faaupufai aua le paia i Aiga e $1000. Tea Peato, e le galo oe le tama matua o le tatou Vaega Faaupufai. E i ai le manatu maualuga i le Afioga i le Palemia ia ma le tatou Vaega, ia o lou lafo lea e $500. Sengi, malo fetalai i lenei vaega o le aso. O lea ua faafofoga le Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le tatou Vaega, ia aua le vagaga alualumamao o le fetua e pupula e tausi ai le paia i Puleogo i Salafai. O le mea lea, faafetai tele lava, ia o lou lafo lea e $500. Ia, ia agalelei le Atua i lenei aso, paia maualuga i Aiga ma Tapaau, ia mamā le lagi aua le paia ia te outou tama o le itumalo. Ia agalelei le Atua i lau fetalaiga Sengi ma le mamalu o faleupoluga, ia tu ma lele aua le tausiga o paia o aiga. Aua ne i solo le fue pe gausia lou utupogiu, ae manuia tele lenei aso. Agalelei le Atua i le Afioga i le Palemia, ua outou le silasila i le Palemia, ia ona o lo o i ai tiute ma faiva o lenei aso. Ia o lea e faapea paia o le tala, ia ma le mamalu o lenei Vaega Faaupufai. Ona faapea lea, o le a le talisua i totonu o le Maota le paia maualuga o le tatou itumalo, ona o lo o i ai nisi o faagasolo mai o tatou asiga. Ona faapea lea, o le tou taumafataga lea o le a momoli atu aua lo outou paia ma lo outou mamalu e tali ai le sua. Ia o se tala lea, agalelei mai le Atua i lenei aso, ae maua se ola fesolai ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Malo le fetalai faaaloalo Leulumoega i lenei vaega o le taeao ma le aso. Ua logoi logoa le faafofoga ma le faalogo ma le matau, aua ua matou matau ma le manino ma le totoa i lau agaga ma lau fetalaiga ua fai ai lau fetalaiga Leulumoega fai ma tofa taumomoli i le Afioga i le Palemia ma le paia maualuga o le Vaega Faaupufai i ona tulaga maualuga. Se le sa matou faamatalaga, se ua le nanea lo matou omai. Afio Aua mai le ia. itumalo ma matou savalivali mai, ua le nanea. Aua ia, tasi ai foi, alo foi ma tau faagape le fautuaga. O le ala lea o le matou le tilotilo i nisi o vaega. Pole. Ae na matou tilotilo i le vaega lea e fetaui lelei ma fuafuaga Faafetai. alualumamao a le tatou vaega. Ae talofa e, ua le nanea le afio mai o Ia, le Segi, itumalo sau laia, i lenei taeao ma le aso. sau laia ma lou O lea ua faaaloalo. toe uma mai, o lea ua fai tofaaiga ma tulaga faapena. Mea lea, o laloga lava le matamua. Tusa ai ma le taeao ma le tatou mafutaga. Ia, a o upu foi e masani ai, aua e te fia poto i toeaiina matutua. Leaga a faamanuia le au matutua e te manuia. Faafetai. Ae aua ia i tatou le mea le maua loa se lagona ma se manatu, le iloa e na mua. Malie lava. Leulumoega, o le a faapena ona fai. Tai. O le a le toe i ai se isi a matou tala. Tai. Manu faaifo mai lagi le agalelei o le Atua. Ia maua pea lau faautautaga aua le tausia o le o le tatou Vaega Faafetai. Faaupufai. Sa matou toe talanoa atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai Segi. Faamaliaina le tofa i aiga ma le itumalo. ma sou matou vaivai e faapea foi le faleupolu. Ia, o le matou lea toe talanoa atu ma le agaga faaaloalo. Manuia le tatou aso. Ia viia le Atua. Ia, Segi, ia, o lea le a tuu atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua faafetai. Ia, lea la saunoa atu le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, aua le afio mai ma tala mai au ma le agaga faaaloalo. Faafetai Segi le matua fetalai e tusa o lenei aso, o lea foi ua faatalifuaitau i Leulumoega, tofa ia Fesolai, ia o le paia lea aua le tai Vaifoa. Ia e manatu lava i lenei taeao, ia nuunuu atu ia le paia o le itumalo, aua le paia o lo outou tootooga o Niuafaga, Toleafoa ma Vaafusuaga, aua le paia i le taulagi. Leai lava se isi na te toe faaopoopo ma toese. E le o alaala atu le Afioga i le Palemia, ua tulai atu foi le Afioga i le Sui Taitaifono ia ma le Sui Taitai o le tatou aiga. Ne i mea ane faapea e gagavale le matau atu ma lo outou matau mai. O lea e afio atu le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le matua o le Usoalii ia Afamasaga, ia aemaise foi o le Laau na Fausia ia Aiono aua Aana. A o le a avea le faatauvaa o Aiga i le Tai, se i taumomoli atu lava se agaga faafetai i lenei aso. Ua amiami tuagalu galu fatioo o tuapapa, ia ona o le masina o Atoa i lenei aso. E le o se taimi muamua lenei ua tatou feiloai ai Faasaleleaga 4. Ave pea le viiga i le Atua le soifua o le tama o le itumalo, o le toe ulutaia lea o le Maota Fono. Ae o le toe ulutaia foi lea o le tatou aiga Vaega Faaupufai. Sa matou savalia atu i lena palota i le 2021, o le a le tali na outou aumai? Na outou topule ia te lea. Malo faafetai. Tatou toe feiloai i na masina ua tuanai, o le a foi le tali lea ua outou aumai? O lo outou faatuatuaga lava lea e tasi. O Faasaleleaga 4 foi, ia tasi lea suli faavae o le tatou aiga lea ua i ai. Ma ua matou talitonu i lo outou alofa ma lo outou agalelei i lo outou tofi. Ia, o matou toe upu e fai ai le faatauvaa e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Palemia, ia aemaise foi o taiulu o le tatou Vaega Faaupufai. O Tea, e saili ai ai le tofa a le Palemia ma le siliaga o le tatou aiga. Aisea? E le faaloaloavale se nuu ma ni itumalo, tulou le gagana. Ia lea ua outou molimauina. O Tea foi, tulou lava le suafa ma le mamalu o le tatou itumalo, e vavalo o la outou tofi. Aisea? Leaga na malele lava Tea i le Palemene, tou te ifi uma lava, a la ua o, la ua o atu. O le mea lea, ia, e fiafia fai ae lava le agaga. Amuia foi lenei aiga mo le tatou aiga, o lea lava e mau le toovae ma i ai ni toe ulutaia o le tatou atunuu i ai. Fasili i ai le tofa saili ma lana siliaga. Faamanuia pea le Atua i lou soifua Tea, tului ni aso o lou soifua faaletino ia e sili na faaaupegaina e faaleagaga. Manuia lo tatou itumalo, e lua faafaleupoluga ma Leulumoega, a toe foi atu le laasia o le vasa, ia aua ne i i ai ni peau ta ma ni peau laga. Taunuu ma le manuia i lo tatou itumalo, tatou toe feiloai taeao. O ai foi o le a talimau tatou talia taeao, faatautoga, ia viia le Atua. Ia o le upu lea e fai ai le vaivai, fai ma fofoga taumoli le Afioga i le Palemia ma Sui Palemia, Sui Taitaifono ma le Sui Taitai, ia aemaise i matou uma. O la ua tea atu lo outou taumafataga e pei ona fetalai Leulumoega, tele pe itiiti, ia aua ne i ia i tatou le viiga foi i le Atua. Manuia toega o lenei aso ma le agaga faaaloalo. E le toe sili se tala, o le a tatou faapena ia ona fai e pei ona e saunoa. Le masalosalo foi i faamanuiaga ma tulaga uma, o le a matou foi ma le malie o matou loto i le tatou mafutaga i lenei aso. Ia manuia tele lenei aso ma le tatou mafutaga. Ia. Samoa ua tasi o ma ai se i tatou siki faatasi. Tasi le viiga i le lagi, ua fotuau o manu i agapogi ma tatalo auga. Ani na o oe ma se toa i peau soua o le sami. Ua lologo le afa, outou ia na totoe i le va. A sa fai ane a Paulo i ena tuli o soifo i le moana. Ia faatuatua i le Atua ma.